Saluton, buonan matenon al ciui. Hodio mi montras per vitra spegulo la novan bushmaskon kiun mi ricevis donace de Esperanto Nederland, kiun mi dankas multe pro tio. Kiun vi diras? Ĝi ne bone videblas? Attendu. Non ĝi pli bone videblas, ĉu ne? Unu flanke, ali flanke, ambo flanke, ĉu bone? Yes? Bone. Nu, mi lasas vin alla medito, restu kun mi, kun medito por mi. Dankon. Saluton, cae bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi cae mediti cun vi sur calcai vortoi kiujn Zamenhof scribis okaze de la traktaĵo Esperanto kaj Volapük. Kiel vi scias, tiu traktaĵo estas multflanke ex-moda, ni diru. Sed quelcae partoi ancora actualas. Mi legos el pagio 273 en la comenzo. La lingvo estas tiel facila che se vi oferis nur quaron horon por ecconi la grammaticon de la lingvo, vi povas iam comenzi la legadon de libroi cae gazetoi en tiu ci lingvo. Cae se vi volos ancora facile traleghi, cae ne labore lerneghi, iam libron cun exerzoi en tiu ci lingvo, iam tute bone scios la lingvon perdinte por tio ci nenian laboron. Vidu, ci tiu parto estas ancora actuala, char laumitio estas la fonto malantaŭ la asertoj de multaj esperantistoj ke la lingvo estas facila. Do, ni devas kompreni la kuntekston. La komparo kaj kontrasto de Zamenhof estis kun la Volapuka, kaj kompreneble la vortaro de Esperanto estas multe pli travidebla por okcidenta lingvano, mi diru, compare con la Volapuka, kiu estas ne travidebla sen depende del repertuaro della lernanto. Sed mi volas altiri vian attenton al alia parto. Do Zamenhof scribas ekkoni post quaron horo la grammaticon, ekkoni la grammaticon, ne elkoni la grammaticon. Cai por cio? Por legi, ec pli bone, por facile tra legi articolon de gazeto, to ne por active paroli. To se oni comprenas la contexton, tio facte estas suffice, ni diru, honesta, cae realisma aserto. Cae effettive ne estas ancora studoi por bone compreni la travideblan legeblon della lingua post malmulto da instruo. Cae tio shainas al mi tre interessar, char la esperanto mondo ne vere interessigas pri tiai testoi, facte, cae ancao testoi, effective, facai testoi. Bedaurinde, char tiui estus bone por montri alla clera
alla cleruloi exter la movado che Esperanto estas serioza fero. Sed ni ne forgesu che post vere iom da facila e reguloi della grammatico de Esperanto oni povas facile tralegi. Articolon exemple de monato. Kai mi povas garantii che tio facte veras, char miei studentoi en Torino, antaue, kai en Amsterdamo nun povas attesti tion tre facile. Bone, jen cio por hodiau. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sin fine.